Ахь пондар ас доьху, делийта, мерзаш, хьаналчу белхан да хеставе декаш. Бохамах вай дохуш, доттагӀалла цӀандеш, къийсамца тоьллачу халкъан сий айдеш. Даггара салам-маршалла ду шуьга, тхан хьомсара доттагӀий, лараме хьеший. Де дика хуьлда шу массеран а, тхан хьоме махкахой. Тхуна хазахета Соьлжа-ГӀалин мэрин оьздангаллин департаментан берийн кхиазхойн халкъан инструментийн оркестран жамӀаш даран концерте шу даьхкина. Халкъан музыка иза цуьнан син-оьздангаллин куьзга ду. Берашна шайн дайн гӀиллакх, оьздангалла йовзийтарг халкъан эшарийн искусство ю. Ткъа муха дара те республикера бераш халкъан инструменташ тӀехь Ӏаморан хьал? И хьал данне синтеме дацара, къаьсттина тоьаш бацара оцу берашна юкъахь кехат пондаррий, Ӏад хьокху пондаррий, шедаг лакхий, геманаш тохий хуурш. Нохчийн Республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан и сурт ма-дарра дӀа а дийцина, и хьал тодарна тӀехьажийна, шаьш кхоьллина халкъан мукъамаш цӀе йолчу проект дӀайовзийтира Соьлжа-ГӀалин мэрин оьздангаллин департаментан куьйгалхочо Шагидаева Динас. Иштта Кадыров Рамзанан хьежамийн бух тӀехь цо къобал а йина, цуьнан тидам Россин турпалхочун Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу региональни юкъараллин фондан финансови гӀо-накъосталла бахьана долуш дӀайолийра и проект. ХӀун Ӏалашо яра оцу халкъан мукъамаш цӀе йолчу проекте? Берашна халкъан музыкальни кхолларалла еза елийтар. Халкъан музыкальни инструменташ тӀехь царах Ӏама похӀма дерг билгалваккхар. Коьртаниг халкъан мукъамашкахула оцу берийн дегнаш чохь шайн дайн синмехаллашка марзо а, даймахке безам а кхоллар. Оцу проектехь юкъахь дӀакхайкхира дуьххьарлера берийн кхиазхойн халкъан инструментийн оркестран кастинг. Кастинг ялх номинаци яра. Ӏад хьокху пондар, кехат пондар, дечиг пондар, шедаг, вота, геманаш. Телевиденехула рекламинчул тӀаьхьа заявка чуелларг 60 сов вара. Атта ца хиллехь а, амма масех шарна лерина йолу берийн музыкальни школин программа кхузахь цхьана шарахь чекхъяккха ницкъ кхечира. Иштта кхоллаелира дуьххьарлера берийн кхиазхойн халкъан инструментийн оркестр. Ала лаьа, ша кхоллаелла боьлхучу баттахь дуьххьара шен корматалла оркестро зийра синмехаллаш юкъахь юьхькӀам болуш дакъалацарца. Тхан хьомсара доттагӀий, тхуна баркалла ала лаьа и бераш шайн хенан чохь схьалелийначу церан дайшна а, наношна а, шийла я йовха гена дара аьлла ца Ӏаш. Иштта тхуна баркалла ала луур дара шайн хан ца кхоош, доггах уьш Ӏамийначу церан хьехархошна. Оркестран исбаьхьаллин куьйгалхочун Кусариев Арсенна а, Асхабов Ӏабдуллина а, Абуев Асланбекна а, Аристов Александрна а, Магомадов Анасна а, Ахмадов Мухьаммадна а. Иштта тхуна даггара баркалла ала лаьа Грозный телерадиокомпанина а, оцу телевиденин белхалочун Мовсарова Миланина а. Амма ала деза, и оркестр кхоллаелла хир яцара вайн республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан хаддаза тидам а, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу региональни юкъараллин фондан гӀо-накъосталла ца хиллехь. Тхуна даггара баркалла ала лаьа вайн республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзан Ахматовична, хьуна а, региональни фондан президент йолчу Кадыров Айманина а и оркестр кхолларна. То, что сегодня есть такой оркестр, это уже немножко утешает. У нас просто в планах увеличивать количество детей. Сегодня опять-таки поступают заявки, хотят дети участвовать в оркестре, но мы не можем прекратить уже этот процесс, потому что эти дети с оркестра, они уже освоили программу. И других детей мы направляем сегодня в музыкальные школы, они обучаются уже в отделениях, народных отделениях. И дальше уже выделившихся детей мы будем принимать в детский оркестр. Таким образом, мы этот процесс просто будем всегда подпитывать, он будет не прекращаться, оркестр будет работать. И дальше мы планируем сейчас, как только они научатся лучшему мастерству, когда у них появятся такие, скажем, навыки профессионалов, мы уже планируем перевести, скажем, на электронные инструменты и планируем выезды по регионам Северного Кавказа. Хьомсара доттагӀий, хӀинца а оха дӀайолайо дуьххьарлерчу берийн кхиазхойн халкъан инструментийн оркестр «ЖамӀаш» дар концерт. ДӀахаийта лаьа, тахана шайн кхоллараллин отчёт вайн республикан куьйгалхочун хьалха шаьш ялар оркестран декъашхоша доккха дозалла ду. Халкъан мукъамийн попурри, дирижёр, исбаьхьаллин куьйгалхо Кусариев Арсен. Димаев Ӏумар, «Нохчийн вальс». Эдисултанов ШитӀа, «Ленинградехь кхиъна йоӀ». Хьомсара доттагӀий, хӀокху баттахь нийсса шо кхочу хӀара оркестр кхоьллина. Оцу хан чохь шозза комиссин хьалха шайн кхоллараллин экзамен елира оркестран декъашхоша. Хьомсара доттагӀий, хӀинца вистхила оха сцени тӀе кхойкху Нохч-ГӀалгӀай Республикан халкъан артист, хӀокху проектан аттестационный комиссин декъашхо Баскаев Рамзан. Маршалла шу, маршалла. Тахана вайна гуш ерг, как бы отчётный концерт санна хӀума ду, хьала а даьккхина, цхьа шо хьалха лелийна долу. Но мы готовы были принять и полгода назад эту программу, которую сегодня они исполняют. Но сегодня они ещё лучше стали исполнять. ХӀун ала луур дара суна? Хазнех санна къа а хьаьгга, вай департамент куьйгалхо йолчу Дина Шигидаевас, массара а хӀокху вай куьйгалхойш. Тахана вайна хӀинца и инструменташ лохуш волу, и вай музыканташ, вайна уьш хазнех санна оьшуш хилар билгало ю. Таханлерчу дийнахь вай республикехь инструментальный олуш кӀезиг, соьга хаьттича а, по радио лоькхуш, кхечу хьанахь лоькхуш дуй, кӀезиг эшарш ю вай. Дешка пондар, мел хаза бу цуьнан мукъам. Кехат пондар, мел хаза бу цуьнан мукъам. Шедаг, тӀаккха Ӏадхьокху пондар, уьш массо а вайна тахана чулаьцна оьшуш музыкальный культура ю. ТӀаккха суна хӀун ала луур дара? Вай тӀаьхьа тӀекхуьуш йолуш тӀаьхьалонан а, хӀинца вайна гина сурт, вай музыканташ оьшуш бу-кх уьш. Царна дӀакховдо а, арара галбеттина вайна уьш чу ца бало, вай ваьш хилча вайна атта дара, хӀунда аьлча шен хӀума санна хьоме, мерза а хӀума дан ма дац. Таханлерчу дийнахь суна хаза а хета, со воккха а ве, хӀара оркестр создать йина волу Арсен Кусариев, хазнех санна, цо къахьегна хӀокху берашца. Кхин дӀайогӀучу заман чохь, Дала везина дела, ирс, аьтту бойла, кхин дӀа дӀакхехьа вай музыкальный культура хьалаяккха пурба лойла вай музыкальный корматалла хьоьхуш болчу хьехаршна. Дела реза хуьлда шуна, Дала дукха дахийла. Дела реза хуьлда хьуна, Рамзан. Иштта дош ду Нохч-ГӀалгӀай Республикан халкъан артисте, хӀокху проектехь дуьххьара дуьйна дакъа лаьцна волчу Айдамиров СаӀиде. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда шун массеран а. Шу марша а догӀийла. Рамзанас хӀинца дика элира. ХӀокху дӀадоладарал муха дара аьлча, балха тӀехь дийца иштта телефон а тоьхна, СаӀид, ша йолчу хьо волахь, совещани йира вайша. Дика ду, дӀавахана дӀакхаьчча, делахь иштта. Цхьа идея яра шен, берийн оркестр национальных инструментов кхолла. Юха муха вай дича бакъахь хир дара те? Ша иштта хӀокху республикехь, хӀокху гӀали тӀехь школашкахь хьажа а хьаьжнера ша, цхьанне меттехь оцу инструменташ дохьуна тидам беш стаг а вац. Юха хӀун дича бакъахь дара те вай? Ас бала Дела вари, уггар хӀинца вайна оьшуш, хӀокху вайн республикана, вайн махкана, значит, вайн нахана оьшуш хӀума ду. ХӀукъ дина, цуьнах цхьа йистиг ер яц тӀехь. Делахь, ша вайн республикин куьйгалхочу Рамзан Ахматовича санна дагах а яьлла, цо хӀун олу а хьаьжна, цхьа хӀума дийр ду вай аьлла, иштта дӀадоладар иштта хиллера. Юха Рамзан Ахматович ша дуьйхьна оцу хӀуманна реза хилар сов, и хилча, вайн махкана, вайн къомана а дуьйхьна сий хир ду цунах аьлла, одобрить а дина. Иштта дӀадоладелла дара. ТӀаккха конкурс объявить йира. Рамзанас элира, конкурс объявить йича, дукха баьхкинера кегий бераш, вай кегий нах, зудабераш, тӀаккха дукха бара уьш. Юха оцу конкурсехь уггар цхьа, муха эр ду, тоьлуш берш. Тоьлуш берш хьакъасто, къастийра оха. Юха и къастор муха дара хьуна аьлча, цхьацца болчарна дечу пондар хӀун ю ца хаам хаьара, но и цуьнан мерза муха бу ца хаьара, хьаийзош, дӀаийзош, иштта цхьа суьрт хӀоьттира тхуна делахь. И конкурс чекхъяьлча, жима хан яьлла, хан яьлча, экзамен тайпа санна хӀума дийр ду аьлла, ДК имени Шиты Эдисултанова, Дала гечдойла цунна. Цигахь иштта хьовсий тхо. Хьаьжча, лично хӀинца ас сайгара эр ду-кх, валлахӀи-биллахӀи, таллахӀи ца моьттура суна. Оцу бераша оццул кхиам бийр бу. Кхиам оцу хенахь бара-кх и, пхи-ялх бутт бен хан ца яьллера-кх оцу юкъе. Как они сыграли то, что им дали. А локхушверг хӀун ю? Вай къоман халкъ эшарш ю. А вай къоман халкъ эшарш, вай уьш дӀататтахь, уьш дона, хӀинца хьал современный цхьа гӀонаш яхь, цунах гӀуллакх хир дац. Къоман эшарш, къоман мукъамаш, къоман иллеш вай лардой, вайн тӀаьхье хир ю. Уьш шаьш хьалаьцна болу некъ дӀакхехьа кийча а бу, церан корма талла ю, цаьргахь массо а хӀума ду. ТӀаккха вай жимма а тидам беш церан, соьза долу агӀор, эцна Ӏаш волчу Рамзан Паскаев агӀор, Дагаев Вари ду вай тахана шен, могуш воцче хьавеана вайца Ӏаш, шен агӀор. Багацаев Рамзан ву, цуьнан агӀор тхоьгара долуш долу накъостал, Дала мукъалахь, хир долуш ду. Нийса муха дан деза, где-то ошибка долуш цхьа хӀума ма ца хуьлу, поправить дийр ду, подсказать дийр ду, массо а хӀума дийр ду. Со теш ву-кх, цхьа пхи шо дӀадаьлча, дийца болх ма бина ца кхаьрца, дийнахь, буса а болх беш дуьйхьна, хӀокхеран Арсен ву куьйгалхо, хӀокхеран преподавательш бу, нийса цхьа пхи шо даьлча. Московский зал Чайковского, Москва. Оцу бераша и концерт лур ю, оьшуш лур яц. Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, СаӀид. Хьомсара доттагӀий, тхан дега йовхо ю хӀокху оркестр юкъахь керла Димаев Ӏумар-гӀар, Дагаев Валид-гӀар, Паскаев Рамзан гӀар, Айдамиров СаӀид гӀар, Межидов Сахьаб гӀар, Багацаев Рамзан гӀар, уьш санна кхиболу нохчийн тоьлла артисташ кхоьрур бу аьлла. Халкъан инструменташ хаарал сов, эшар, илли ала хууш бераш догӀу оркестр юкъахь. Царах цхьаъ вайна хӀинца «Вай паччахь» цӀе йолу эшар дӀалокхур йолу Абуева Хьава ю. Дала цу босанна. Кху даймохк дисинчу хенахь, гӀаьттинарг хьан къонах ву. Бер санна хьо карахь эцна. Зама хьо листича, мел гинарг дацара гинахь, къонахчо хьо кхиош, адамаш машаре кхаьчна, маьрша ю Ӏуьйранаш, сиронехь хиналла ийна, башхачу озаца, кегира хьозачий дека, маьрша ю Ӏуьйранаш, сиронехь хиналла ийна, башхачу озаца, кегира хьозачий дека, оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси, оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Турпалчу дехненах схьабаьлла вай беза къонах, ларвойла Ӏалаш веш, вай Дала мел долчу гонах. Ирсанах дойла тош, колхачу кадирни кхержа, вай къома дахла, лаьтта хьо тажима паччахь. Ирсанах дойла тош, колхачу кадирни кхержа, вай къома дахла, лаьтта хьо тажима паччахь. Оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Оза кӀел аз беза бужун, масало кхача дои, хьан меха деза дац оза, хьо эс хьо дай мехаси. Ала лаьа, хӀинца оха кху сцени тӀе кхойкхур волу Кусариев Мурад хӀокху оркестран уггаре а жима декъашхо хилла а ца Ӏаш, халкъан инструменташ юкъахь уггаре а халчу болу Ӏад-хьокху пондар локхуш ву. Халкъан мукъамийн попурри, Ӏад-хьокху пондар, Кусариевар Мурад, Арсен. Ӏедеш си ойланий мерзаш, белхаме эсала мерза, пондаро къамелаш дора, вай пондарх Ӏехалуш Ӏара. Кехат пондар. Нохчийн мукъамийн попурри. Хьехархо, Нохчийн Республикан хьакъ волу белхало Эбуев Асланбек. Ма хьеде, ма дарде сан дог ахь, пондар, ахь ала, ахь айде сан илли тодай. Дечиг пондар. Нохчийн мукъамийн попурри. Хьехархо Асхабов Ӏабдулла. ХьатӀ хьокху пондар бу боьлхуш, ла мел дегӀе хьийзавеш, ойлано дарц кийрахь дохуш, дега пхенаш къийзадеш. Ӏад хьокху пондар. Нохчийн мукъамийн попурри. Хьехархо Магомадов Анас. Шедаг йоьлху, шедаг тийжа, хӀун ду теша лаьцнарг са? Хьанах, стенах иза цӀийза, хӀунда кийра буьллу ша? Шедаг, нохчийн мукъамийн попурри, хьехархо Аристов Александр. ДӀатоха, хӀай кӀентий, и вот, бохь бухуш гӀиттаде и дегнаш, вотанца дов кхийдош цу дагна, ойланаш гӀиттае аша тӀома. Вотанчаш, лаьмнийн мукъамаш, хьехархо Ахмадов Мухьаммад. Хьомсара доттагӀий, хӀинца тхуна дош дала луур дара Российски Федерацин халкъан артист, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчо орденан кавалер волу Дагаев Валиде. Со тахана воккха ву кхузахь шуьца хилар. Вай дечиг-пондар, кехат-пондар, вот, шедаг, массеран цӀераш яьхна вер воцуш. Ша долу хӀума хӀун ду аьлча, хӀокхузахь Рамзан Паскаевс, Айдамиров СаӀида шадерг дӀа а аьлла, со-м ала хӀума доцуш виснера, жима хан ца яьллехьара. Суна Ӏаламат чӀогӀа хазахета. Хьан ладогӀалаш, хьуьн чохь цхьаъ бен олхазар доцуш, хьун хилча, хаза дац цу чохь. Тайп-тайпана олхазарш декаш мел хаза ду цу чохь, хьуьн чохь. Ӏаламе дӀахьаьжча, генна Ӏаламе дӀахьаьжча са гуш волчо, тайп-тайпана дитташ, том берг, тӀаккха зезагаш дерг, хаза нехан санна хаза буц гича, хаза доккху и Ӏалам. И санна, тахана суна шун чул чӀогӀа деза а, доккха а хета а, гуш доцуш, сайна хезаш хилча, суна алсам хеза шун чул. Шу-м хьоьжуш заманчохь дӀай-сай хьожий, кхеча хьожий, цхьадолу хӀума ца хаза а тарло. Хаза нехан санна хаза ду, тайп-тайпана аьзнаш хезча, хьуьн чохь долу олхазарш санна. Со воккхаве тахана, хаза нехан санна чӀогӀа. Вотий, пондаррий, тӀаккха кхин а тӀараш тухуш, хелхарбала боккху вай. Амма тайп-тайпана пондаррий я хаза шедагий аьзнаш хезча, воккхаве-кх хаза нехан санна. Цхьа зама яра, со бехк ма беш ас иштта дийцарна. Цхьа зама яра со дуьххьал балха вогӀуш заман чохь, сайн 17 шо кхочуш. Балха веана со, делахь 4 шо, 5 шо кхаччахьана дуьйна цхьа дечиг-пондар лелийна ас карахь. И Ӏамийна а ву со дечиг-пондар. Суна чӀогӀа хаза цхьа симфонический оркестр яра вайн республикехь. Наггахь долу шайн цхьа, вайн цхьанний хезна я хууш доцуш долу, я дойуш доцуш долу мукъам хӀума вай цара локхуьйтуш дацара. Цхьана а метте юьрта бахана концерт луш бацара. Москвара композитор валийний, эццигара хӀара валийний бохуш, программа хӀоттайо бохуш, филармонехь шина-кхаа сохьте репетици йой, цхьана училище боьлхий, школе боьлхий, урок пения, урок кхунна дина бохуш, дӀасахьаболхара. Иза оха чохь волчу Рамзанна а, СаӀидна а хууш ду. Ткъа цхьаьллиг цхьаъ вайнехан Дими Ӏумар пондаррий, тӀаккха Ӏалауди вара вотанча, цуьнан вота а, юха цхьацца, ну, пондарчаш дуккха а бара, цӀе яхна вер вац, иза доцург. Ткъа хӀинца таханлерчу дийнахь суна хаза хета-кх, хӀара гӀуллакх вовшахтоьхна хӀара куьйгалхой, хьехархой, хаза нехан санна, доккха хӀума ду хӀокху махкахь и дендеш дерг, хӀара вайн махка самабоккхуш берг. ТӀаккха кхунна терго еш болчарна а баркалла ала луур ду суна. ХӀара вай лелош долу хӀара искусство гӀуллакх дӀа мел кхехьа хазахеташ волчу Рамзан Ахматович Кадыровна а баркалла хуьйла. Дала сий дойла. ХӀорш Ӏамош болчарна а Дела реза хуьлда. Цкъа а дицдийр дац вай, Дала мукъалахь, хӀинца цхьанхьара бало ца оьшу, хаза нехан санна шорта вай музыканташ бу, хаза нехан санна вай хьалха хилла симфонический оркестр хӀумма а оьшуш йоцуш оркестр ю. Дала сий дойла, Дела реза хуьлда тхуна. Дела реза хуьлда хьуна, Валид. Мукъам халкъ, хӀай мехкарий! «Нохчийчоь сан сирла седа» цӀе йолу илли дӀаолу оркестран шедагалакхархочо Баталов Сули-Суфьяна. Ӏумар Димаев, Шерип, Халхариш. Тахана лераме хьеший, хьомсар доттагӀий, цу тӀехь оха ерзайо дуьххьарлерчу берийн кхиазхойн халкъан инструментийн оркестр жамӀаш дар концерт. Нагахь хӀара отчётный концерт шуна хазахеттехь, хӀокху оркестран декъашхошна хилла а ца Ӏаш, тхуна массарна а боккха кхаъ бу иза. ХӀара таханлерниг хӀокху оркестран кхоллараллин некъ дӀаболийна делара мегар ду аьлла хета тхуна. Цхьа хан яьлча, хӀокху оркестран декъашхой берийн музыкальный школин говза хьехархой хир бу. Цара Ӏамор бу похӀма долуш керла музыканташ. Иштта шен зӀе ца хеташ кхуьуш зазадоккхур ду халкъан музыкальный искусство. Иштта тхуна луур дара хӀокху оркестран дуккха а кхиамаш хуьлийла. Хьомсара доттагӀий, лераме хьеший, даггара баркалла шуна кхуза дахкарна а, ладогӀарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ӏадика йойла шу. Марша Ӏайла.